Croeso i Rodney Parade ar gyfer gêm ola'r penwythnos agoriadol y bencampwriaeth rygbi unedig. A'r hyn sy'n gwneud hon yn wahanol i'r gweddill ydy mae hon ydy gêm ddarbi gynta'r tymor. Y Dreigiau yn erbyn y Gweilch. Mae eisiau pêl gyflym arnyn nhw fan hyn. Lledu hi i'r dde, Oli Griffiths. Hwn ydy'r blaen asgellwr ddechreuodd y symudiad i'r Gweilch. Maen nhw'n ceisio i ddalo i fyny, ond mae'r dacl wedi chyflawni. Allan eto. Y Dreigiau yn bod yn amyneddgar. Mae'n afantais iddyn nhw hefyd. Sam Davies ar gic. Ac mae'n gais i'r tîm cartra. Josh Lewis, y cefnwr, wedi darllen y symudiad yn berffaith. Mi oedd y Dreigiau yn chwarae mantais. Ond fe welodd Sam Davies i gyfle. Y gic bwt tu ôl i amddiffyn y Gweilch. Ond maen nhw'n di gael un golwg ar y cais i weld os ydy'r cais yn un dilys a'i peidio. Ond dechreuad da iawn gan y Dreigiau. O, gweledigaeth Sam Davies i ddechrau, jyst yn sylweddoli oedd y Gweilch yn dod yn gyflym bant o'r linell. Am y gic yn ôl i Sharpie, fod Reuben Morgan Williams yn gofyn i Rhys Griffiths ddod i mewn. Daliad glân. Griffiths. Mae Dreigiau yn cael ei cosbi am ddal i gafal ar y bêl. Time off, we've got a TMO review. Sean, let me know what we're looking at, mate. We'll show you from another angle now, Sam. Wel, maen nhw'n edrych ar ongl gwahanol. Dyna Oli Griffiths yn mynd i mewn. I think camera 1 or 2 will give us a better angle. Wel, ti'n iawn, Steff. Mae Oli Griffiths yn disgyn yn lletchwith iawn. Look at the actions on black 7. So what happens is you just lifted him. It's unfortunate. He's went above the horizontal and he has landed in his upper arm. It's a yellow card offence. Webb i Rhys, i Will Griffiths yn ytrach. Rhys Davies yna hefyd yn gymorth iddo fo. Ar ochr y Gweilch mae'n dod. Collins yn rhydd, Collins yn ochr gamu. Collins yn sgorio. Wel, dyna'r ymateb oedd i angen gan y Gweilch, i bod nhw un yn bryn. Mi oedden nhw'n ddigon amyneddgar ac yn y diwedd fe welodd Michael Collins i gyfle. Traed chwym, ochr gamu a digon crig yr y llinell gais. Wel, mae'n ongl ardderchog gan Mike Collins. Beth mae'n neud mor dda yw mae'n dod tu fas i Ross Moriarty, di Ross ddim yn gwele, a mae'n dod mewn ar ongl mor siarp, mae'n mor anodd i droi mewn, a gwaith traed gwych i bennu'r cais bant. Carter wedi gosod i nôl, mae'r bêl yna i Lewis Jones. Lewis Jones at Ellis Ship, y bachwr. Cyfnod da chwarae gan y Dreigiau yn rhoi'r Gweilch dan bwysa. Josh Lewis yn ymuno yn y symudiad. Cymal arall y chwarae i'r Dreigiau. Dyna chi pa mor agos ydyn nhw at llinell gais y Gweilch. Lewis Jones. Sam Davies yn mynd am y gic adlan. Mae wedi llwyddo 3 phwynt arall i'r Dreigiau yn cymoni. Webb, allan i Nicky Smith, Anscombe i ganol y cae, Watkin a Dan Evans, y gic bwt, chwilio am Matt Prythro, mae o'n i dalu, rwan ta, mae yna rhywfaint o'n dir agored o flaen yr asgellwr, Prythro yn ochr gamu, Prythro'n dal i fynd, yn cael ei dynnu lawr gan Jack Dixon, ond cyfnod da chwarae i'r Gweilch. Time off. Time off. 13, there's no clear release. That is cynical. Jack Dixon felly, yr ail chwaraewr i weld Cerdyn Melyn yn y gêm yma. Trwyddo. Matt Prythro, ni'n gwybod pa mor drychodrus mae fe'n gallu bod ar y bêl. Gwylwch Jack Dixon fan hyn. Mae'n gwybod yn union beth mae'n neud ar dacl. Wrthyn ni weld Prythro yn defnyddio y gwaith trad. Dixon fan hyn yn neud y dacl. Mae rhaid iddo fe galluogi y chwaraewr i fynd, a mae fe jyst yn aros ar y bêl. Un sbar ar y lasgell chwith, y bas yn un hir, ond Prythro methu ei dalu, ond mae'n nôl gan Webb. Webb yn cael ei ddal gan Oli Griffiths, ond mae wedi llwyddo i gosod i nôl. Pêl ar a deg i'r Gweilch, does na ddim mewnwr yna. Jack Morgan yn chwarae rhan y mewnwr. Sam Parry yn hyrddio ymlaen. Y Gweilch 5 metr o llinell gais y Dreigiau. Mi fydda sgôr fan hyn yn ei rhoi nhw ar y blaen am y tro cyntaf y gêm. Y bas gan Webb a maen nhw drosodd. Ac mae'n ail gais i'r Gweilch. Ac mae'n ail gais i Michael Collins. Yn dda iawn fyna, Mike Collins yn gweld yn bwrw ongl Bert unwaith eto. Mae'n dod o mas i mewn a dyw yn Eirin Owen ddim yn gwele. Bradley Davies yng nghanol y cae. Will Rowlands i mewn ar ei benod, felly hefyd Tîm Basham.
Mae'r bêl yn ôl gan Rhys Webb. Ti yn Thomas Wheeler. Na chi basi Anscombe yn penderfynu bwydo'r asgellwr Luke Morgan. Does na neb yn mynd i ddal Luke Morgan. Mae o drosodd trydydd cais y Gweilch. Ac o safbwynt yr ymwelwyr, mae pethau'n gwella bob eiliad. Yn nhw sydd wedi mwynhau yr rhan fwyaf o feddiant yn yr ail hanner yma. Trydydd cais y gêm iddyn nhw. Maen nhw ar y blaen bellach o 5-20 i 11. Tian Thomas Wheeler sy'n neud yn dda fyna, mynd at y linell, a gael ei ddwylo'n rydd. Unwaith mae Luke Morgan yn gael y bel, chi'n gwybod bod neb yn ei ddal a fe. O beth mae'r Gweilch wedi wneud mor dda wrth i ni weld hwn unwaith eto. Anscombe ar y tu fewn hefyd. O beth maen nhw wedi gwneud mor dda ers i Jack Dixon bod oddi wrth y cam yn rhy lledu'r bel. Thomas Wheeler, ond mae yna i Rodri Williams. Mae'n afantais eto, Sam Davies i ganol y cae at Coleman. Rodri Williams. Mae yna fwlch wedi agor i'r mewnwr. Rodri Williams, mae'n mynd i dirio reit o dan y pist. O rwan ta, mae hyn yn mynd i rei pethau'n ddiddorol. Go Bryn, bod yna ddigon amser i'r dreigiau dwyni o'r tân. Ond mae Rodri Williams wedi tirio. A falla wedi sicrhau pwynt bonus o leia. 3 munud i fynd. Y dreigiau 11, y Gweilch 7. Gêm ddim ar ben eto. Rodri Williams i fwydo'r sgrym. Y Gweilch yn gwthio. A tro hwn, maen nhw'n cael y penderfyniad. Y sgrym yn y diwedd sydd wedi cipio'r fuddugoliaeth i'r ymwelwyr. Dyna pam mae'r pac yn dathlu. Will Griffiths wedi bod yn amlwg iawn ymysg y pac yna heddiw. Y Gweilch yn dathlu. Josh Thomas i gicio'r bêl dros yr yslys. A dyna ni, buddugoliaeth i'r ymwelwyr. A hynny ar sail i perfformiad nhw yn yr ail hanner. Y sgôr terfynol felly yma Rodney Parade. Y dreigia 3-20, y Gweilch 7-20.